Yn ogystal â'r ceffylau hunain. Ydy, mae hynny'n wir. Mae'n amrywiaeth yn y cylch ar hyn o bryd. Yn enwedig gyda'r rheini sy'n symud yn arbennig o dda. Mae'n codi egni'r gynulleidfa yn dywe. Mae pawb yn mwynhau gweld y ceffylau yn symud. A elfen o nostalgia. Yn bendant, mae'n hyfryd cael gweld rhain. Mae'r ddynes mae'n edrych yn hynod o smart. A fysa hwnna yn cerbyd, fysa chi wrth eich boddau yn dangos i'r cymdogion. So, bach o show-off. Mrs Bouquet, ie? Ie. Ond ydy na, mae'n olygfa hyfryd mewn hyn yn y brif gylch. Felly dwi'n meddwl mai Jodie Phillips oedd y ceffyl diwethaf, eiddo Jodie Phillips, Stockdale Black Prince, y tad Pennorth Black Prince a'r fam Gwylfa Anest. Felly'r ceffyl yn gwythio'r cart yn ôl. Felly mae yna dipyn o sgil yn dros yn perthyn i'r gystadleuaeth yma. Gofynion ar y ceffyl. Ie, yn bwysig bod nhw'n gallu mynd mlaen yn y gysel a nôl. Herwydd weithiau mae angen parco yn ose. 3-point turn o bosib. Reverse parking. Ie. Pryd basis ti dy brawf Gyrru, Owen? Fi'n credu ni'n ddeunaw pan nes i basio. Tro cynta, wrth gwrs. Oedd yn 3-point turn i am refersoi'n Pencampwriaeth, fel ni'n dweud. Ti'n fe David, tro cynta? Do, wrth gwrs. So, talente. Ail. Dychmygu fyd. Felly mae yna benderfyniad fi'n credu, wel mae yna drafod ty beth. O'r tri, pa un fyddech chi yn dewis? Dwi'n eitha licio'r marchnad ysgafn, y light trade. Yr un ar llath, ie? Ie. Fi'n dieddol o gytuno ar ti, fi'n credu mae fan hyn neithi. O na, i ni'n anghywir. I'r gyrru preifat. Gyrru preifat. Felly'r un diwetha wnaethon ni weld. Jodie Phillips, Stockdale Black Prince. A drych yr ymenig y manylion bach na yn dod mas o'r gist. Y cyffyrddiadau bach ar gyfer yr olwg. Ydyn, maen nhw'n edrych ar y manylion i gyd. Well, we have some decisions. This is the champion of the 2024... Dim y bach yn lawiog yw i, y prynhaw yma'n Llanelwedd. Ond dwi'n amharu dim ar y cystadlu ac yn sicr ar y criw sydd wedi casglu o gwmpas y brif gylch hefyd. Stockdale Black Prince. And that worked its way through the... Ond Jodie Phillips a Stockdale Black Prince yn ennill y Pencampwriaeth Gyrru ar pnawn i Mercher. Class 284, we have 2003 C. McDermott's going top. Second question was, how did the horse pull the carriage? It's through its collar, that's how it pulls the carriage. And the third question was, what's the four-wheel vehicle called? It's called a Viceroy or Sioe. Well done, you will get those three questions there. As we go round now, then let's give a full support to Jodie Phillips, Kelly Sale of 1990 with Stockdale Black Prince. And also the second place 2003 C. McDermott with Golden Top. As we go around now, we pass it back to the self-display. Diolch fawr iawn. Dyma ni wrth gwrs ar dropwy i ddefnyddio sydd yn yma yn y